فإذا كان لا يرضى لنفسه أن يغتاب، فينبغي ألا يرضى لغيره ما لا يرضاه لنفسه. Maka apabila ada ia tidak ridha bagi dirinya bahwa diupatkan akannya, أن يغتاب, bahwa diupatkan akannya, maka sepatutnya bahwa tidak ridha ia bagi lainnya barang yang tidak ridha akannya bagi dirinya. Meunyoe geutanyoe hana rela diupat lé gob, ha? Meunyoe droe teuh hana direla keuneuk upat, droe teuh hana tarela keuneuk upat, nyang paleng ideal juga bék rela gob keuneuk upat. Boh buet gob, boh buet geutanyoe. Boleh. Keu droe teuh na seunang diupat lé gob. Gob bék seunang keuneuk upat, boh lé gob, boh lé geutanyoe. Nyan ka gét ikat. Jadi peugah beureukat nyang peureulée taingat that bék tuwoe teuh. Boh keudeh sikap nyang paleng hana seunang ipeulaku ateueh geutanyoe, seunang tapeulaku ateueh gob. Nyan boh. Nyang paleng galak ipeulaku ateueh geutanyoe, paleng hana seunang ipeulaku ateueh gob. Nyan boh. Tanyoe meunoe, miseue na peumberian, tateurimong beu gapu. Tateurimong keu droe teungoh seunang. Seunang kan? Seunang. Iteurimong lé gob nyang beuseunang, ka gadôh dengki. Tateurimong susah lé geutanyoe na seunang? Hana. Rhot susah nyan ateueh gob juga bék seunang. Tanda ka gadôh dengki. Tayue diupat tanyoe lé gob na seunang? Diupat gob juga bék teuh, ka gadôh sifeuet mupat. Sombong gob na galak? Hah? Tidak kalon gob sombong na galak, hana galak. Sombong droe bék digalak. Jadi, segala sifeuet bawaan brok nyan tabalek ju mantong. Na pakat balek? Takalon gob beu-o na galak? Hah? Beu-o droe bék digalak. Takalon, soe galak takalon ureueng laén na tanggong jaweueb ngon hana, soe galak? Hah? Keu ngon likot saban jih ngon geutanyoe, soe galak? Ngon ureueng ka meunan, soe galak? Keu galak teuh ureueng disiplin keu ngon likot saban pu. Droe teuh beulagèe nyan. Oh, hana i gob meunan ka keutai, nyang penting droe teuh bék lagèe nyang na sifeuet bak gob nyang hana gèt. Sabab itu dalam terapi akhlak, takalon peue ju mantong, nyang hana-hana galak teuh bak gob, nyang keuh bék taubôk droe teuh. Nyang galak-galak teuh bak gob, nyan keuh nyang galak-galak teuh ubak droe teuh, nyan keuh nyang tapeubuet teuh. Ha, bah. Ureueng nyang keunong upat nyoe, gobnyan watèe geuteupeue bahwa nyang diupat meurasa teusakiti dan teuzalimi. Apakah keubaikan ureueng nyang upat jimeungalir keupada ureueng nyang teurimong upat? Asai teusakiti nyan keu geubuet keudroe. Nyang bék gobnyan geulakukan sesuatu hana sesuai dengan agama, aturan agama. Di saat gob yue pat tanyoe, nyan pahala gob rhot keu tanyoe, atau dosa tanyoe jitanggung gob. Cuma tanyoe na tugaih rot laén. Tersakiti, tanpa tasengaja teuh tersakiti teuh, hana dosa teuh. Asai bék tabiarkan droe teuh tidak sabar. Nyan tersakiti secara sempurna. Sabab nyan bawaan. Tapi lheueh nyan dudoe tanyoe, watée tanyoe rasa teusakiti, keunan tugaih laén. Hamlul aza. Nyan tugaih akhlak, perbaiki akhlak. Tanggong disakiti. Peurtama, waboh pahala nyan. Pahala keuneuk upat buet gob. Lheueh nyan pahala hadapi upat seucara agama. Di saat hadapi upat, tabangun akhlak tugaih agama lah. Dua boh pahala, pahala hamlul aza. Tatanggong. Tabeunai diri tanyoe, alah, ka keuh, ka kamoe pat, ka kamoe. Karena peugah lé Tuhan pun, "Fa'fu wasfahu, wa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahil." A'rid 'anil jahilin. Peurintah di a'rid 'anil jahilin, beupaleng, bèk peureumeun that. Bèk gadoh tauroh ureueng jahé. Maksud jih, peurilaku ureueng jahé nyan bèk that tauroh. Kon bèk that tauroh hana tapeurbaiki. Maksud jih, apabila dilakukan menyakiti geutanyoe nyan, bèk sampai tahadapi dengan cara-cara yang tidak baik. Cara-cara berakhlak. Berakhlak itu hamlul aza. Apabila ada yang tersakiti nyan, taluapkan kezaliman nyang menimpa geutanyoe nyan dengan cara taluruskan. Taluruskan, jadi taperbaiki bahwa ya peugah jih nyan kon dengan cara untuk watèe taseurang balik jih, masa tersakiti, padahai dia taluruskan. Meluruskan, tidak menyerang balik. Ya, dia merasa terserang karena memang dia taluruskan. Ketika taluruskan. Merasa terserang bukan berarti diserang. Belum tu. Nyoe bèk menyerang dak yue. Dia pun taluruskan ata droe keudroe kan. Ti peugah jih, dia dah peugah kan, meunoe, meunoe, meunoe. Taluruskan. Tidak perlu menyerang. Tajelaskan ada. Nah, bèk dalam bentuk menyerang lebih baik. Meunyoe ganas tanyoe hana gèt. Seurang tanyoe taseurang jih. Santeuk cit. Ibuka aib tanyoe, tamita aib jih tabuka. Saban cit. Cuma awai jih sagai teulak tanyoe. Nyan hinan beda beutôi. Sidroe awai, sidroe teulak. Luruskan laju benda. Oleh nyan meunoe pih, tadi hana lurus. Hana teumé luruskan, tadi hana luruskan. Ka geutai. Pulang lé tanyoe kadang-kadang tu tapoh teukaboh, alah pih nak jipeugah-peugah. Kadang teukaboh, teuka ubat cit. Ya? Tak leubeh tahu diri. Sabab dia untuk introspeksi diri, payah kalon, payah deungoe tutoe ureueng musoh tanyoe. Pat teuh brok tanyoe, nyan deungoe tutoe ureueng lawan tanyoe. Nyang gèt, nyoe ngon dihai peugah. Nyang peugah brok geutanyoe lawan. Sabab ata jipeugah lawan hana teuntèe, hana objektif mandum. Kadang-kadang si nyoe ata jipeugah. Kon faktor dengki that, ureueng dengki nyan ata jipeugah brok lawan, na nyang nyoe, na nyang kon. Meunyoe nyang nyoe, ya introspeksi diri. Akhlak nyang gèt tanyoe bèk sibok ngon ata nyan. Sibok perbaiki diri. Dia fokus perbaiki diri. Tinggai tanyoe uroe nyoe. Peue ka meurasa tanyoe ka berhasil? Ka perbaiki diri? Belum. Mampu di dalam tu. Pakon jai that urusan laén hana meusangkot ngon nyan tateumé peubuet nyan tateumé. Untuk perbaiki diri. Kita peugah pada kau. Makna baru beruntung ngon tabeuet nyoe tanyoe. Dan akan terasa beruntung di saat ék taimplementasi ata nyoe, ék tarealkan ata nyoe dalam kenyataan. Ha, arti jih peue nyang lam ileumèe nyoe beutôi-beutôi mempengaruhi perilaku tanyoe. Nyan di saat ka trok ék taberperilaku, nyan baru timoh saboh nikmat laén. Rasa keberuntungan yang luar biasa. Kon uroe nyoe. Hai uroe nyoe, meurasa manfaat di tabeuet kan. Jadi hana teupeu kata teuh, tapi hubeuet benda. Baru deuh manfaat, baru deuh beruntung, di saat ék taperilaku. Taberperilaku lagèe nyan. Watèe ka berhasil taberperilaku lagèe nyan, untông lalu. Untông na lôn teupeue, meunyoe hana lôn teupeue lagèe, sabe-sabe lagèe ngon pakri, meunyoe hana lôn meunoe pakri. Ha? Peureuté lagèe ureueng nyang koh méuh meureumpok méuh. Bak geukoh méuh ka meureumpok méuh. Untông roh ku. Pok méuh sép jai bak aku. Watèe beurhasil nyan kan beurasa beuruntung geuhnyan, lheueh geucok catok geutheun hék, geutheun jrah untuk geukoh. Di saat beurhasil leubeh beuruntung, meunyeusal nyan harôh. Meunan cit nyang beuet. Di saat geutanyoe beurhasil taintegrasi lam keuhidupan tanyoe, lam peurilaku tanyoe, deuh beuruntung tabeuet, untông na lôn beuet. Barô deuh meuyum that, meunyeusal meunyoe hana rôh tabeuet. Ibrahim Nabi, "Lau alimtum ma alimtu labakaitum katsiran, wala dhahiktum Meusé teupeue tanyoe lagèe teupeue Nabi. Pasti geutanyoe akan menangis, menyesali diri di ateueh kondisi teuh nyang ka na nyoe. Meunyoe kah lagèe nyan, ka teupeue lagèe lôn teupeue, meunyeusal ateueh droe nyang lagèe nyan. Roh ka klik. Keu tulông, untuk beurubah supaya beutôi-beutôi beuseulamat dari neuraka, beutatamong dalam syurga. Tabaca mungkin ada lima upat. Ada lima upat, berapa macam ni? Jadi, ada tadi lima upat, bertambah lima. Ileumèe hai nyoe apa? Meunoe, cit tadi ngon bertambah ileumèe. Ileumèe teuntang aib ureueng laén. Ureueng kon na 100 boh keuaiban nyang ka tadeungoe-deungoe. Deungon tadeungoe nyoe ka meutamah lom, ka tamah luwa basa. Basa teusampôh teuntang keuaiban ureueng laén. Iya, jangan peureulèe meutamah. Oh, meunyoe ileumèe nyang manfaat, bèk ngon cara mupat tadi. Cari cara lah. Cari cara lain. Ya, saya kena macam kita ni, kan. Orang ni kena istilah-istilah baru ni. Ini sebenarnya nyang meuklè-meuklè, wai. Arti jih nyan peue kheun, jeuet teupisah nyan, jitabayun dua antara upat ngon ileumèe. Jih peue kheun tabayun juz'i lah deh. Jeuet teupisah, jeuet meusapat. Cari cara lain nyang beugleh dari upat. Nyan mantong. Le that cara, nyoe bèk payah mupat teupeu ata nyan, le that cara. Hindarilah. Ada nonton TV. Nonton TV itu kayak bawa berita, kan. Berita pasti dia terpojok salah seorang menyebut nama, kan. Jadi, waktu dia peugah haba nyan, dia meutamah ilmu, meutamah pengalaman, cara ni, cara ni pun tamah, kan. Jadi, saya mungkin yang handle nya ketinggalan zaman. Beradaptasi, ya. Nyoe keuh persoalan udép uroe nyoe. Nyoe persoalan nyang rumit. Karena taudép dalam saboh alam nyang ka salah perilaku. Ka meujampu antara hak dan antara baik dan tidak baik, ka talbis. Maka peureulèe lé geutanyoe uroe nyoe tabersikap hati-hati. Kadang-kadang dilema harus pilih salah satu. Tatamah wawasan, meutamah dosa. Tamah ileumèe, meutamah toe neuraka. Meusapat wai. Eh? Nyang bagi, Bang. Lagèe meunoe juga tapeucrok manok iplueng lam leubeueng lah. Tapeucrok manok lam leubeueng iplueng, payah taplueng lam leubeueng. Ikoh rot WC. Ikoh rot. Ka habéh dia geulupoh tu. Dia pat tapike mana. Jadi ada lagi ada yang harus nekat, harus bersikap. Idza ta'aradal muqtadi wal mani', quddimal mani'. Lebih baik tidak punya wawasan, ada maksiat, nyan lebih baik. Lebih baik tidak punya wawasan karena ada maksiatnya, ketimbang punya wawasan meugabong ngon maksiat. Mita cara laén lah. Cara-cara laén, mita ileumèe. Nyoe uroe nyoe harôh le ileumèe. Meunyoe jameun hana that le na buku. Ha, karena tantangan uroe nyoe leubeh brat. Jadi ileumèe uroe nyoe untuk seulamat harôh leubeh le. Seumangat harôh leubeh kuat. Sabab meunyoe meu peuduli keu ureueng mupat, teuma udép pat, kan? Lelah agama, kan? Jadi lam tarekat, kadang-kadang na hal apa. Tanyoe fokus lam tarekat lagèe tapeugah, kita harus pakai kacamata kuda. Jadi, bèk peuduli lingkungan, jalani sendiri, tanyoe ho target harus capai. Wai dah deungoe, ya cakong meunoe, cakong meudeh, ganggu meunoe, ganggu meudeh. Peureudeh ju lagèe ureueng plueng dari picok lé bui. Nyoe ureueng picok lé bui peue target keu seulamat dari bui. Nyan na that peuduli peue laén, eh? Tu dengan picok lé bui, karena ureueng muka ubat, alah. Ada, ada, tak nonton, karena bak TV dengan sinetron gitu. Gitu ibu ya. Ha? Hana jadi kuplueng panas sinetron. Hana ya. Mandum dua kan? Peue nyang peureulèe teuingat dua tu. Di saat tanyoe fokus bak target. Dan lagèe idéh, lagèe peue, baiat nyoe. Ha. Baiat di ateueh bèk plueng lam prang. Nabi peugah baiat, nyoe baiat bèk plueng lam prang. Kali baiat bèk plueng. Tapi hana geubaiat, harus mati dalam peperangan. Ha. Ya, tu watèe muprang teuh ubrat Israel musoh. Nyoe maté tu. Geuplueng ju. Ka tuwoe geubaiat bèk plueng, bak brat nyoe maté. Geuraya geumaté, geubaiat jih tuwoe. Karena brat ya keu ma. Ha. Pakon roh geuplueng? Tuwoe keu komitmen. Karena brat keutakutan laén. Seandai jih hana tuwoe, harôh geuplueng. Nyang membuat tuwoe keu baiat jih karena brat teumakot. Brat ya, tuwoe keu janji. Nyang meunoe di saat tanyoe hana komit, beutôi-beutôi komit, meunyoe na brat teumakot keu peue laén, nyan tuwoe keu komitmen. Adakala brat teumakot keu peue laén, adakala brat galak keu peue laén, nyan keuh komitmen tuwoe teuh. Hai phon komitmen nyoe jaga jamaah beugöt, jaga dayah beugöt. Kana brat that galak keu pailom idéh bak TV ka keutuwoe keu komitmen. Sudah cara laén leubeh meunarik ni tuwoe keudroe keu komitmen. Ada galak teumakot. Boh ilôn jih, ya. Peugah komitmen, nyoe neudong inoe bèk neujak saho. Meusumpah lom. Hana jak saho, dong inoe. Hai, beudôh uleue. Hai, beudôh uleue di tugom tu. Na teuingat komitmen jih. Nyang bugroe, bupru je tu. Jadi payah peuingat lom. Sehingga watèe masa nyan sahabat, lheueh janji hana plueng-plueng lam prang, dudoe roh geuplueng kana roh teumakot geuh. Payah peuingat, "Hai, hai, janji, janji." Oh ya, hai, oh ya. Nyang baru keudang dah, beutôi kan? Ka tuwoe geuh. Jadi payah peuingat tapi. Sabab tuwoe nyan hana tasaja. Akibat na sesuatu laén nyang leubeh brat tagalak, atau na sesuatu laén nyang leubeh that tateuma, maka tuwoe keu komitmen. Jadi, lé meunoe ka tujuan nyoe. Jadi, saat nyoe dah capai tujuan-tujuan geuh. Nyan harus lalu-lalu beuh, harus nyan iban. Nyan payah pariksa per kasus. Bèk sampai syarruhu la yafi khaira. Ya. Bèk sampai jahatnya tidak bisa membayarkan, baiknya tidak bisa membayar kejahatannya. Nyan perlu pertimbangan-pertimbangan. Nyan teuh per kasus nyang keu peureulèe mursyid, nyoe jeuet tabubuet, nyan payah per kasus. Nyoe kaedah lé secara umum. Watèe kasus tu beda-beda persoalan jih. Na menentang antara dua boh hal, kadang-kadang jahat baiknya tidak bisa membayar jahatnya. Hana menutupi. Leubeh gèt tacok laju nyang murni-murni. Jadi ureueng nyang jalani tarekat, kadang-kadang lebih peduli kepada rajiful balad. Arti isu yang bersebaran di sekeliling itu, jangan peduli. Karena mengganggu. Sabab tu meunoe, luwah wawasan lagèe luwah pakaian samidan jeumeu ni. Ya. Dia peureulèe luwah wawasan, tapi rela dengan wawasannya. Meudeh hana tateupeue, seulamat gara-gara tateupeue, hana hana mandum ileumèe jih jeuet keu seulamat tu. Na nyang bahaya. Gara-gara tateupeue berbahaya. Sabab ureueng ladôm meunoe. Na nyang payah tapeungeut baru puléh, baru seulamat. Ngon peungeut. Nyang ka payah peungeut jih. Lagèe teucerita ureueng nyan tu. Cerita keunan ureueng tumbôh ureueng nyan. Kali cerita kan? Ureueng tumbôh nyan puléh-puléh, tumbôh ngon jaju, tumbôh ngon jaju. Ho nyang meuubat hana puléh-puléh. Rata dokto geujak hana puléh pun. Hana puléh-puléh. Sabab bak dokto peugah lagèe na, droeneuh neukurangi makanan. Ha, neuolahraga, makanan bèk le. Geuh nyan nyoe ka geuteupeue, oh, berarti gara-gara makanan. Geuh hai geutem makanan. Teutap hawa geuh. Karena hawa geuh leubeh ka roh pajoh. Berarti penyebab geuh nyan han puléh karena geupajoh makanan. Penyebab geuh nyan han roh geutinggai makanan karena hawa keu maka. Nyoe kiban cara tabeugadôh hawa. Cuman untuk meugadôh hawa hana cara laén payah peungeut. Rupanya meurot teukalon hasil nyoe. Teumé tuboh droeneuh. Di data-data ka lheueh teukalon. Droeneuh umu hana trép. 2 buleuen teuk ka meuninggai. Ada duek neumubat meuninggai. Bagi ingat keu meuninggai, hana tinggai ilée keu bagadan teuk. Gadôh hawa keu kubu, gadôh hawa keu nyan. Ka trok wéh, Pak. Barangkali si gara-gara ampeuen hai geuteun. Hawa geuh. Payah seumeungeut mana gadôh ha? Gadôh hawa. Seandai jih geuteupeue lagèe nyang keudroe geuh bahwa kon. Na ileumèe nyang bahwa nyan tabai dokto nyan. Kon bahaya ileumèe nyan. Han meunyoe puléh. Leubeh gèt bak geuteupeue bangai yue, kai dokto meunan ka keu meuninggai. Dudoe geupreh, ka trok, ka peuet ploh uroe geupreh, meuninggai. Lheueh meuninggai geujak aju bak dokto. Hai ka lagoe droen peugah ureueng nyan. Oh meunan? Ma kiban droen? Uroe nyoe kiban ka? Sakét kiban ka? Sakét tumbok nyan kiban? Pane na nyoe hana meutinggai leubeh gileh sakét nyan. Aku tahu pane na mubu ai pajoh pajan tumbok tu. Man, atra keuluha ureueng ka puléh. Ka. Ka puléh, ka beureh. Nyan tanda dokto nyan carông. Carông bak geuteura. Nyoe uroe nyoe dia meunan si. Beuteupeue teupeu, makin tateupeue makin salah. Makin rela teuma tateupeue. Eh? Nampak. Fahadhihi mu'alajatun, apa? Jumliyah. Fahadhihi mu'alajatun jumliyah, ini pengobatan secara global. Nyan pengobatan umum. Artinya, peue nyang geupeugah likot, apapun bentuk kesenangan mupat nyan pakai. Nah, nyoe ubat pun general, jeuet pakai dum ho kepada seluruh kasus kesenangan mupat. Nyoe tafsiliyah nyan per saboh-saboh tu. Nyoe mu'alajah peue, ya? Jamilah, Jumliyah. Global, ijmaliyah. Jumliyah, jumlah, secara jumlah, global. Han keurinci, lawan tafsil, bukan. Intinya, watèe ka tabeue meunoe, ka tadeungoe tiga meunoe, nyan tatangani aju. Meunyoe hana tatangani, peurtama tuwoe teutap peunangan, oh liak data beuet nyoe tuwoe. Ileumèe nyoe teuh. Man amila bima alima, warasahullahu ma lam ya'lam. Ata ileumèe nyoe teutap laén neutamah lé Allah. Ya Allah. Ma rugoe lôn beuet nyoe. Pakat geset. Ureueng peubeuet rugoe, ureueng beuet rugoe. Rugoe mantong. Lagèe ubah na pajoh-pajoh. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.